Philemon 1:21 nung ashir, ne tashi angaba nung kanga amanga, aser ni kechi ashir idakji alaka nai inyaktsü ta meteta ni ne dangi zülur. Confident of your obedience, I write to you, knowing that you will do even more than I ask. Pauli Philemon dangi züluba shiti tatsü ka ya, iba nung ya nükmensa amendaka lir, aser aji tanga masü tashi angaba. Tanela sempet aika lir, aser tashi angaba ya tongtibang rongnung ka lir, Tsüngrem ya tashi angabaji akiner. Na timtem nung liaka, mesüra tejangraba aser mapa tangaka inyaka liaka, pai ajadang tashi anga arubaji kecha kia memelenzüktettsü. Iba yongji Philemon dak iba tashi angaba sempet aketba meteta, Pauli tamang tulu nung zülu aser Philemoni alakteta inyaktsü ta jia meteta dang liasü. Ne dak sempet ajak rongnung tashi angabaji ka südakjang. Ajiangla ne nem jenjang tajung, menden tajung aser konang nüngsang angutsüsa tia aika bener arutsütsü.